Dua belakang. Guys, ada tukang bedil guys. Lihat tuh, lihat. Oh, mau bedil apa ini? Lihat nih. Waduh, ada kayak ada target nih. Kayak ada target nih. Ngeri snipernya. Kurang lebih sekitar 1 jam kita akan mengarungi sungai. Video ini nggak ada foto-fotonya. Kita menemui spot bagus guys, hamparan batu. Foto. Bagus tuh. Hah? Alno gambar. Dalam nggak nih isinya? Dalam itu dapat curugnya. Berapa ini meter? Ada meter lebih. 2 meter ya?
perjalanan jauh belum makan.
gitu. Nembak gitu Somalia. Wah, mantap. Penembak gitu Somalia. Sugoi. Kita lewat atas nih. Saya lagi di rumah guys. Jangan lupa like, comment, and